Navajo. Navarro. Navarro. Wie Jalapeño wird auch mit J geschrieben. Ist wach. Navarro. Navarro, hä? Navarro. Und Gringo, Navarro. Gringo, Navarro, Burrito, Taco. Scheißdreck. Ah. Ja. Gauchos müssen früh aufstehen. Gauchos, ne? Kaugummi-Gauchos. Wir gautschen Gaucho. Also kauen Gaucho. Also Gautsch. Ja, ist gut jetzt. Ja, ist gut. Hä? Sind wir jetzt in Texas? Nee, Nevada ist Wüste, ne? Ja. In Texas aber auch. Ah, ich glaub nicht. I'm totally exhausted and thirsty, and I have no clue where we fucking are, so just play nice and give me a break. Dann trink was und kauf dir en Kompass, du Arschloch. Ich nemm mal an, ich bin jetzt auf der Flucht. Warum hat die jetzt auf einmal so kurze Beine und fette Arsch? Die verändert sich ständig. Ich wär lieber wieder Emo. Ja, mit dem Rückschritt hat's en schönere Arsch gehabt. Tja. So wie mir. Jetzt sieht sie aus wie ein Buch. Ja. Sean! Sean! Nimmst du mich mit? Hitchhiker, Hitchhiker. Nimmt mich net mit. Aber hupt. Ich nemm dich net mit. Okay, ich hab jetzt grad geguckt, ob ich in die Wüste kann, aber das scheint auch net zu gehen. Also ich kann auch net auf die Stroß laufe. Es ist sehr geradlinig. Sehr Da ist der nächste, komm. Will blow for miles. Tja. Hock dich mal hier. Ja. Kein Bock mehr auf die Scheiße. It's gonna be okay. I'm in the middle of nowhere. I'm dying of thirst. And everything's fucked. But it's gonna be okay. Es gibt keinen Lastwagenfahrer, wo es nicht. Weiß nicht? Leave me alone, Aiden. Du kannst nix machen, oder? Nein. Sie versteht ihn ja trotzdem, er kommuniziert ja mit ihr. Also ja, sie hört ja jetzt wahrscheinlich nicht. Sie spürt ihn zumindest irgendwie. Navajo, weißt du, was Navajos sind? Navajo, Indianervolk. Indianervolk, so wie ich. So wie Cherokee. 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 Und Old Shatterhand. Old Shatterhand. Das war der andere. Jedi Hand. Ach so, ich kann laufen. Jedi Hand. Der Winnetou. Der Winnetou. Und der vom Schuh des Manitou. Ja. Der Griech. Ist auch ein Indianer dann. Ein Griechianer. Mäh. Du hast Milch klauen, ne? Von Schafe. Ja? Schafsmilch. Jo, hopp, gib's her. Gut für die Haut. Vorhaut. Ich will nur Müllermilch. Gibt's auch Vorhautcreme? Bestimmt. Ja, gegen die Falte. Das ist dann ganz glatt. Ja. So, also das, du, die Jungs sind hier Indianer. Das Spiel will, dass ich an eine ganz spezielle Stelle gehe. Und ich vermute, es ist da entweder der Trinkhahn oder links die Tür. Du musst den Typ finden, der die Panflöte spielt. Junge, halt die Fresse. I'm not gonna hurt you. Also doch in die Tür. Guck mal, ob das Auto noch geht. Nee, ich. Das geht nimmi, Junge. Warum sieht das so aus? Junge! Das hat nicht mal mehr Räder. Völlig überbewertet. Hier steht gescheit Motor. Hi. Ach, Gott sei Dank. I'm so sorry to disturb you. Hey! Hey, komm mal. Looking for some place to spend the night, and I was hoping. You can't stay here. Tango-Lehrer, komm rein. Sorry. Please. It's gonna be really cold tonight. I have nowhere else to go, and Look, I promise I will be gone by morning. I told you you can't stay here. You need to leave now. Abia, Nigeria. Nigeria. Nigeria, na, hona. Ah, ja, da. Wahrscheinlich hat er bloß gesagt, wer ist das? Übersetzt? Nein. Come in. Denkst du, der Spruch war jetzt echt? Ja. Jodie. Ich sprech die jo. Was hat er gesagt? Ich sprech die nur, wenn ich allein bin. Das sind Geheime, ich darf das nicht übersetzen. Hast du schon wieder vergessen, die Kelloggs zu kaufen? Nein, das geht gegen mein, na, ich hab schon wieder die Milch gefunden und es waren keine Kelloggs da. Das geht gegen meine Navajo-Religion, die ich dir auch nicht sagen darf, wie die heißt. Das darf ich dir nicht sagen. Ich sag nur, er ist spitz. Yeah, thank you. Wie Pfeilspitze. Die Alte hockt im Rollstuhl und hat seit Jahren nichts mehr gesagt. Ding, ding, ding. Ja, geil. Ach, wie schön. Ich hab einen Halbbruder, der ist bei der Mafia. Das frisst sie einfach mit. Und nimmt sich auch einfach. Eine Kartoffel, ein Stück Mais. Ich will do hinne noch so ein Stück Fleisch. Wie sie dich anguckt, do kennt ich net fresse. Ich muss schon ein scheiß Bleichgesicht hier aufkreuzen und den Mais wegfressen. Hurra! Hurra! Aber es ist doch klar, dass jetzt die Indianer dere oder rausfinden, dass er was in sich hat, weil Indianer sind ja immer so, ah, die merken das. Das wären auch wahrscheinlich die beste Friseure, die merken alles, die kennen dich. Das sind einfach, du kannst über alles reden. Indianer sind die Alter, der guckt wie Rindvieh, ey. We don't see many hitchhikers out here. Can I ask where you're headed? I just keep moving from day to day. Zu denen musst du ehrlich sein. Das sind Indianer, ja, sind Indianer. Gute Menschen. Long enough, I'll figure out where I'm headed. I see. Ich hab da eh ein Beispiel. You guys are Navajo, right? We're Diné. That means the people in Navajo. That's what we call ourselves. You guys are really far from everything here. My family's lived here for generations. I was born here. I'll probably die here. Der is voll lieb. I tell my boys to go. I know there's nothing for them here. But they want to stay with their grandmother and me, so. Ich steh da, bleibe. This is the first ranch that I've seen in miles. There used to be more of us. Many have left for the city. It's a hard life out here. Soll ich mal in die Alt nei gehe? Voll fresse und alles kaputt mache. Die reißt dann die Arme. Oma macht Party. Ah, es muss ja doch wirklich was wieder passieren hier. Ja, ihr passt. Also ganz ehrlich, sie hat echt kein schönes Leben. Hey, we'll show you to your room. Night. Los. Jetzt kommt der Chupacabra und reißt die Schafe. Der Chupa Chups kommt. Der Chupa Chups. So ein riesiges Lolli mit Zähne oder was? Lutscherfresse, hä? Zuckerfresse. Das sind meine Kinder! Oh Mann. Alter, denkt er mal, du wärst vom Lutscher weggelutscht. Und jetzt zeig ich dir, wie das so ist. You stay in your room, no matter what you hear. What I hear? Ach du Scheiße. Lock your door and don't come out until the morning. Der Chupacabra kommt. Wirklich? Weiß ich net, es gibt ja angeblich kenni. Oder doch? Vielleicht kommt auch der Bigfoot. Die Bigfoot, Alter. Die Bigfoot, das ist aber jetzt viel zu warm, die trickelt da aus in der Wüste. Sieht aus wie Rosinen. Jo, die mit der rote Hosse. Ah. Net dusche? Dusche? Ich mag se stinkend, wie der Napoleon. Doch, jetzt duscht. Es muss doch jetzt irgendwas kumme und was blöd is, die Tiere sind draus. Die Tiere? Ich nemm an, es is wirklich e Vieh. Aber ich weiß net, warum se dann Asche. Oh. Das is, um böse Geister rauszuhalte. Wahrscheinlich kummen dort die schwarze Viecher. Wahrscheinlich kenne mer denne helfe. Wahrscheinlich kenne mer denne helfe. Mir helfen die Indianer. Ein raus mit dir, helft denne! Los geht's! Moment, erscht mal gucke, was da drin is. Nix. Ich will mich ach wäsche. Das wär halt. Geh raus aus dem Fenster, hopp! Ja! Ach, langweilig. Geh raus aus dem Fenster. Das is ja ach für Geister abzuhalte, Mann. Alter, wo gehst du hin? Ah, ich guck, ob ich da was mache kann. So, das is schon jetzt, jetzt schon wieder aus. Geh mal in de Gang, in de Flur. Links! So. Ich find's schön, dass du uff mich hörst. Ah, schon wieder nix. Naja, du musst zurück. Wir müssen warte, bis die Party geht. Ah. Nippelzwinger. Macht er? So, also der läuft auf und ab, okay. Also einer is ruhig und wartet. Das sind mir. Der andere is nervös. Geh mal zurück in mich, dass ich. Was is denn das? Gute Nacht. Ja, nee. Ich glaub, du musst erscht mal das Fenster wegmache, das Brett, oder? Geht das? Nein. Hat die net gesagt, go outside, Aiden oder so? Guck mal, in dem Bett is die amerikanische Flagge dargestellt. So, also ich kann uff. Ja. Hast du das gehört? Stimmt. Das is e Ami-Bett. So, Probleme mit dem Licht hat se nimmi. I know. It's a very strange place. Don't worry. Indianer sind ja sehr spirituell. Und dass da vielleicht sowas abgeht. Good night, Aiden. Schläfst du eigentlich? Ich guck da beim Schlafen zu. Ich guck de ganze Abend. So, jetzt kommt der Geräusch und dann werden se wach. Ne, sie dran. You stay in your room. Das is ja ach drauße. Normal. Oh. Das is jetzt aber schon extrem, na? Stereotypisch. Ich muss die ganze Zeit an Natural Born Killers denke, wenn se zu den Indianer kommen und dann, oh, der Dämon in sich und. Is fast genauso aufgezogen. So. Ich find es bloß saudumm, dass man sei ganze Viecher drauße hat, wenn do als Geister kommen. Muss man doch absichern. Und der Hund und die Pferde, die Schof. Abgeschlosse! What's going on? Aiden, mach uff! Aiden, find a way to open that door. Wahrscheinlich von drauße. Alter, die hän mich tatsächlich eingeschlosse. Besser wie ausgeschlosse. Ja. Wir schließen keinen aus. Du kehrst jetzt zu uns. Oh, wie assi. Hm? Ja, ich hab gekloppt und Paul? Open up! What the hell is going on? Go back to your room right now! Please, Jodie. Just do as I ask. Nee. Ich will net, ich bin die Jodie. Und ich ramm uff. Das is toll, wenn man so seine Nächte jede Nacht verbringt, wenn das jede Nacht is. In der Nacht. Ich kann aber aa net. Doch. Jawohl. Geh zu der Oma. Oma, mach uff. Ja, ich geh raus, ich komm. Aiden, wir raume uff. Ha! What are you doing here? I told you to stay in your room. What the hell was that? Go back to bed. You can leave in the morning. Ha! Was? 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 Hä? Hä? Irgend so ein Spektraltyp. Ja, wer bist du? Ich bin der Spektraltyp, du lass mich nicht rein. Ich will doch bloß mal Hallo sagen. Ich bin doch nett. Keiner will was mit mir zu tun haben, weil nachts können sie nicht schlafen, weil ich so hell leucht. Ich bin halt eine helle Leuchte. Was kann ich dafür? Die Mama hat immer gesagt, oh Gott, mach doch mal eine Decke über deinen Kopf, dass ich schlafen kann. Die Mama war Arschloch. Die Mama war Arschloch. Ist es jetzt, jetzt ist schon morgen, Was kann ich dafür, dass er mit dem Kerzenständer gepoppt hat und ich bin rausgekommen? Flüsterst, musst lauter redde. Was? Ich hab doch das Mikro eingestellt. Wann's kalt wird, kommen die Geister. Gut. Hab ich gesagt. Wann's kalt wird, kommen die Geister. Wann's kalt wird, kommen die Geister. Wann's alt wird, kommt der Gleister. Wann's geil wird, kommt die Jodie. Ja, mein Aiden. You looked exhausted. Ach. I told the boys to let you sleep. Thanks. I really needed it. Gut, kann man jetzt. Ah. Bleib doch ein bisschen so. Ja, Kaffee ist geil. Kaffee will ich haben. Wir reden mit ihm, komm. Ah, so. Wie sie sich. Oh Gott. Oh, der Aiden. Aiden. Wie sie sich einfach alles nimmt. Ja gut, aber wenn er schon sagt, nee, nimm ihn wieder. Oh, scheiße. Wenn er ja schon sagt, ich hab Kaffee gemacht. Dann tust du ihn in die Tasse, dass er kalt wird. Ja. Und gehst. Danke. Psst. Also ich kann mich hier nirgends setzen. Es geht nicht. Dann trink mal deinen Kaffee. Geht nicht. Ey, du kannst schon trinken. I'm gonna hit the road. Thank you. There's a lot of work to be done on the farm. Maybe you'd like to stay on for a few days. Lend a helping hand. Also, dass er mindestens mal einer von de Söhn loskriegt. Do, fick die und dann fahr ich mit der in die Stadt. Das ist auch ein Dschungel, Großdschungel. Großdschungel. Vater, mir hän hier bloß Sand. Dschungel! Yeah, why not? Alla hopp. Das heißt auch der Film Aus dem Dschungel in den Dschungel. Clothes in Corey's room. See you outside. So, jetzt sin mer outside und helfen uf de Farm. Ah, ich hab gewusst, dass was kommt und das Zeug reißt. Water. Think you can handle that? Ah jo, das ist irgendwas, das ist irgendwas. Das Geile ist, die Jodie sieht so aus wie en Bu, dass er ach Bu-Klamotte anziehen kann. Ja. Bu ist en Junge. Bu. Bu. Deswegen macht der eine immer Bu. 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 Nee, ich bin e Mädche. Bu. Ach Gott, geil. Schütz uf die Oma, komm. Jetzt genau die richtig passende Klamotte direkt grad erwischt. Ja? Ah, er hat doch gesagt, das sind noch alte Klamotte von seine Söhne sind hinne, die soll se hole. Das hab ich nicht gelesen. Hab wahrscheinlich grad gerülpst. Was hast denn du gegessen? Riecht's? Riecht's? Nee, aber du kannst halt so viel rülpsen. Lasagne hab ich gegessen. Lasagne. You're gonna stay a while? Lasagne, ja. It looks that way. Lasagne. Lasagne hab ich gegessen. It's good to have some help. Wo muss denn der Eemer jetzt hin? Ferien auf dem Bauernhof, dat finde ich so geil. Ich fick zuerst die dumme Kuh und dann dat blöde Schwein. Sogar der geile Esel lutscht mein Schwanz und meinem Sack. Und dem alten Bauernlümpel geht dabei einer ab. Nigeria, ja, ja. So, und jetzt stell mal die Oma in de Schuppe, oder was? Die kommt in die Garage. Oma, es wird wieder Zeit. So en kleine Motor druffbaue, uff die Oma druffhocke und dann rumfahre. Wenn se links am Ohr zieht, fahr dann noch rechts. Hi. Wenn se rechts am Ohr zieht, fahr dann noch rechts. My name is Jodie, and I'm gonna stay here for a little bit and help out. Wahrscheinlich der Gesichtsausdruck kann die net, aber die hat die ganze Zeit so bitteres Gruseln in der Goscht, dass sie die Fresse net aufkriegt. So bitter, so bitter. Guck. So bitter. Is this yourself? So bitter. Ach, die Oma hat es schön. Die arme Oma. Ja, die guckt schon traurig. Bittere. Aber ich weiß trotzdem net, was ich jetzt mache sollte. Sollt ich do hinne in die Schuppe? Is es jetzt noch das CIA? Oh! Do wurde was gehängt, hast du's gesehen? Also da hat sich jemand versucht zu. Help me, Aiden. Du rammst jetzt alles runter, hä? Ja, so. Take it easy, Aiden. Just one bale, not the whole goddamn haystack. War doch bloß einer. Mensch, Aiden! Was dann? Jodie is halt e Weib und immer was auszusetze. Oh Gott, kann ich nicht aushalten. Da war Knoblauch drin. In der Lasagne. In der Lasagne. Hey, Jodie! Lunch? Hey, Jodie, Lunch, hä? Was? Was? Schmeckt nicht? Was? Vorhin is se gerannt und jetzt nimmi. Warum auch? Schneller, Jodie. Packt es nicht? Nee. Oh. Put it down anywhere. Ja, runner, hopp. Kein Problem. Ich konnt net anders, das Spiel hat mich dazu gezwungen. It's lunchtime. Go and join the boys if you're hungry. You coming? Later. I still have work to do. Okay, later then. Wenn do jede Nacht so en Geischt do kommt. Die hat doch bald kein Schof mehr. Ich weiß net, ob der vielleicht nur am Vollmond. Geischtertag. Have a seat. Thanks. Ich bin e bissel enttäuscht. Are there other Navajo ranches around here? There used to be about 50 some years back. Ich bin e bissel enttäuscht. Warum? Weil die keine lange Hoor hän. Scared all the Der Vater hat lange Hoor. Das reicht doch. Not everyone wants to live in the desert. Aber do hämmer zweemol Twilight hocke. Ja, der Jacob und der Jacob. Und der Jacob. Schimmern sie. True that your grandmother hasn't spoken in years? Yeah. My father said she hasn't said a word since my great-grandmother died. That's gotta be 30 years. Frog se mal, dann antwortet se. Dann frogst du, warum se jetzt antwortet, und dann sagt se: „Hat mich keiner, What happened here? Mich hat keiner gefragt.“ Ah, jetzt die Schafe. A storm. They wander out of the pen and choke to death on the sand. When I opened the door last night, I saw something. Pretty sure someone was outside. I don't know what you're talking about. It's probably a dream. Do you always ask so many questions? When I don't understand something, yeah. Yeah? How about if I started asking you questions? Where you come from? What you're doing here? You probably wouldn't like it, huh? So keep your secrets to yourself. And don't ask any more questions. Jetzt werd er bees. You'll excuse me. Jetzt fahrt se assi uff en ab, weil er eine eigefahre hat. Ah, der kann mir die Stirn biete. Aiden, guck mal weg. Eh, don't mind him, Jodie. He's okay when you get to know him. I'll bet. Ich würd kenner an die Stroh lasse, wenn ich der Aiden wär. Niemand. Nur der Hund. Well, I guess. Den würd ich uff die Stroh schmeiße. Der Aiden kann ja auch de Besestiel hewe. So, ja? Das reicht. Ja, ja, oder? Ja, doch, ja, ja, doch. Ja. Auf jeden Fall stell ich mir jetzt alles dumm vor, wenn ich bei dir jedes Mal dabei sein müsst, wenn du Scheißhaus gehst, einer sexuellen Aktivität nachgehst oder sonst was Ekliges machst. Den bin ich völlig abfucke. Na gut, du kannst schon in die Wand gehe. Guckst halt die Wand an. Toll. Was muss ich denn jetzt mache? Der Mann, das Auto klaue oder was? Wänden wohnt. Ja, mal zum Daddy. Yo, Daddy. Stell dich mal neben dran. Hey, you need help, Corey? No, not really. I'm gonna go see if Jay needs any help. Yeah, later. Jay und Silent Großmutter. Oh Mann. Zieh dir mal en Mantel aus, kennt heiß werre. Geh zu, red mit. Sagt doch eh nix. Aiden, roll se mal rum. Ah, do hinne hockt er, alles klar. Nee, du wirst noch nix mache könne. Bitte, hä? Hehe. Hehe. Hey, anything else need doing, Paul? No, but maybe the boys could use some help. Okay, I'll check. Ich wett mit dir, der annere hängt im Schuppe. Und mit hänge meen ich wirklich hänge. Mit dem Galge. Das denkst du doch net wirklich, dass er sich am hellichte Tag aufhängt. Hockt denn der? Das is doch bestimmt für die Schof aufzuhänge und dann abzuhäute, dass man's dann runterzieht. Geh mal gucke, wo der hockt, bitte. Mit Hase wird's ja auch so gemacht. Ja, aber hockt er net, denk ich mal. Weißt du's? Ja. Hä? Ah, am Pferd, alles klar. Es müsst de Schuppe net hier sei. Down there here, my horse. That's how we tame a horse in Texas. Howdy! Let's see what Jay's doing. Whoa, Steve. Whoa. Proud and stubborn. Wants to go in with the others. Do you mind if I try? You worked with horses before? If I try, ja, ja, if Aiden tries, hä? No. Go right ahead. His name's Ashki. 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 Ashki, man. So, Ashki, let's get heavy. Hey there, Ashki. Don't be afraid. I'm just gonna come over there, okay? Easy. No, Aiden. This is between him and me. Sieht die auf einmal so scheiße aus. Hab ich was, um das Pferd zu beruhigen? Guck mich an. Guck mal, voll das Hitlerpferd. Hä? Sieht die so scheiße aus auf immer. Nee, net give up. Muss doch irgendwas hole könne, was das Vieh beruhigt. Ich kann aber auch nur vor und zurück. Ich lauf jetzt Du darfst so net frontal hielaufe. Du musst von der Seite. Ja, ich kann. Guck mal, wenn ich aber auf die Seite drück, dann lauft se anders auf das Pferd. Dann pass auf, geh immer ein Stück weiter. Immer ein Stück weiter. Immer so schrittweise. Gut. So, und stopp und lass es sich beruhigen, guck. Das ist das Gesicht, zack. So, jetzt lauf weiter. Macht's nochmal. Und zack. Und jetzt lauf weiter. Kennt funktioniere. Kennt auch völlig erwischt sein. Aber ich glaub, es könnte funktionieren. Funktioniere. Aha. Hallo. Hallo, Pferd! Was jetzt? Nix, ne? Ah. Ah, ne, das ist. Ah, so ein Pferd, okay. Wart, ich hol das gezähmte Pferd da raus und stell's anstatt von dem anderen da hin. Und dann sagst du mir, ins gezähmt. Hallo. Siehst? Ne, ne, geh wieder zurück, bitte. Ha, siehst, das funktioniert. It's not so bad, is it? You kinda like me, huh? Hey, Aiden. Ever dreamed of riding a horse? Njam, njam, njam. Ja, auf. Es hat mir, es geht nix. Ah, jetzt. Oh, das Gesicht von dem Pferd. So, links nei mit dir. De Schuppe! Hopp in de Schuppe! Ich soll dich ja wohl net umrennen, oder? Doch. Damit wir andere beweisen können, wie gut du auf mich hörst. Zuerst trittst du mich um, dann trampelst du noch zwei, dreimal. Jetzt fallt's um und ist tot. How'd you do that? We all have our secrets, right? Die wissen, wie man mit Ponys umgeht. Die, ja. Shower. It's behind the barn. Jawohl, Schauerzeit. It's fine by me. Let's get to the shower. Hopp. Ah, Aiden, du Pferdeflüsterer. So, ab geht's. Duschen. Jay, die Seife ist leer. Du, ich wollt grad sage, dusche mit Klamotte will ich aber net dusche gehe. Ich hab gleich die Klamotte von deinem dammische Sohn gewasche. Die hen gestunke. Aber wie die Sau. Noch Schorf. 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 Noch Schorf. Schorf. Döner mit Schaf und Ollum. Oh, wirklich. Ah ja. Alter. Crown. Crown. Crown? Krone. Oder? Die Oma hat die Krone verlore. Ach Gott. Die müssen wir jetzt wiederholen.